Nag-ALOTAGA ang provincial government sa Northern Samar hin maabot 338.4 bilyon ka pesos. Anya nga tuig para hin konstruksyon hin maabot 17 nga infrastructure project. Panuyo hini nga mas maupay pa ang accessibility nga ng pag-deliver han mga importante nga serbisyo. Sumala Northern Samar Provincial Government, tuluhan mga nasabi nga proyekto, amoy na kumpleto na samtang aniba naman ingin aayad pa. Kasumpay hini, kawapod gyapon ang mga proyekto ang evacuation centers sa barangay Tangbo, iton Katubig, Turukunog ha San Roque, Katigbian, Halawang, ngan Poblasyon 1 ha Pambuhan. IGINPAILAROM na han local red tide warning ang CANCABATO Bay din sa syudad itong Tacloban may tungod han pagpositibo han red tide toxins and filtered seawater samples nga ginkolekta han nasabi nga kadagatan. Pahimatngunan naman ang publiko ang mga sumunod nga precautionary measures kumu pag-ikmat agud maproteran ang mga tanan nga mga posible nga peligro nga maidudurot han pagkaon sugad itong pangtion ngan alamang. Usa nagyapon iton hipon tikang hini ang kadagatan. Nagpapabili naman nga pareho nga warning ha Irong-Irong Bay hiton Catbalogan City. Samtang nagpapabili naman nga kumo usa nga shellfish adton Matiranaw Bay ha Eastern Samar so ganitong General MacArthur kinapundan Hernani ngan Salcedo kundiin igin didiri ang panguhang pagkaon ngan pangulikta hin nga tanan nga klase hin pangtion ngan alamang pwede naman kaunon adton isda ngan masagti kang han maong kadagatan basta siguraduhon la nga presko ngan ini ingin tatanggalan hin tinai ngan hasang ngan hugasan gamit an running water. GINLUNSAR ang local government ang NAVAL biliran ang tinatawag nga RESIKLO sa empleyado program. Ang mao nga programa magkukulikta yin mga plastics at mga empleyado nga nigbabalyo ini parahan points kundiin ang usa ka kilo nga plastics katubang hin 10 points. Pwede makuha anton puntos para practical items sugad hin mga panapton, school supplies, food items ngan pira pa nga mga essentials. Hihimuon naman nga lingkuran ng mga pampubliko nga eskwelahan ang mga nakukolekta nga mga plastics. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.